No todo lo valioso hace ruido. De hecho, muchas de las cosas más importantes de la vida ocurren en silencio. Nadie aplaude cuando alguien llega cansado a casa y aún así tiene paciencia. Nadie felicita a quien escucha de verdad. Nadie se detiene a mirar a quien sigue haciendo lo correcto, incluso cuando nadie está mirando. Y sin embargo, ahí está lo esencial. Vivimos en un mundo que premia lo visible, lo rápido, lo llamativo, lo que grita más fuerte. Pero hay personas que no funcionan así, personas que viven en otro ritmo, que no necesitan anunciar quiénes son, que no viven esperando aprobación. Personas que hacen bien las cosas, aunque nadie lo note. Tal vez tú seas una de ellas. Tal vez eres de los que llega a tiempo, de los que cumple, de los que no promete de más, de los que cuida los detalles. Tal vez no eres el más ruidoso, pero sí el más constante. Y eso, aunque no siempre se vea, sostiene mucho más de lo que parece. La vida cotidiana está llena de esos gestos silenciosos. Preparar algo para otro sin decirlo. Escuchar sin interrumpir. Estar presente sin necesidad de protagonismo. Son actos simples, pero no comunes. Porque es fácil hablar, es fácil opinar, es fácil mostrarse. Lo difícil es ser coherente. Lo difícil es mantener la calma. Lo difícil es seguir siendo íntegro cuando nadie aplaude. Y aún así, hay quienes lo hacen. No porque sean mejores, sino porque entienden algo distinto, que la vida no es un escenario, es un camino. Y ese camino no siempre gana el que más se ve, sino el que más permanece. Las raíces no hacen ruido, no se ven, no compiten con las flores, pero sin ellas nada se sostiene. Así es también el amor profundo, el compromiso real, la presencia sincera. No necesitan espectáculo. Hay personas que aman así, que dan sin llevar cuentas, que están sin exigir, que iluminan sin deslumbrar. No porque les sobre algo, sino porque eligieron ser así. Eligieron no endurecerse. Eligieron no volverse indiferentes. Eligieron no responder al ruido con más ruido. Y eso es una forma de fuerza. Una fuerza tranquila. Una fuerza que no empuja, pero avanza. Una fuerza que no grita, pero permanece. Tal vez nadie te lo dijo, pero vivir así tiene valor. Aunque no siempre se reconozca, aunque no siempre se note, aunque no siempre se agradezca. Porque al final del día, cuando todo se apaga, lo único que queda es la forma en que elegiste estar en el mundo. Y hay mucha dignidad en elegir el bien, la calma, la coherencia. No todo lo valioso hace ruido, y no todo lo importante necesita ser visto. Algunas cosas simplemente son, y eso basta. Y tú eres de los que viven así,
No cambies tu forma para encajar en un mundo que corre demasiado rápido. A veces, sin ruido, también es una forma de luz.